A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, mbuo mienh naaic maaih deix maaih ziex nzunc mbuo hnamv daaih longx aqv. Dongh mbuo hnamv daaih longx wuov diuc jauv mingh dangv zuqc dongh waac gauh longx jiex nyei ga'naaiv orqc. Dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Liuz jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh waac. Mbuo gorngv, Oc, oc, mv gaengh duqv zoux aqv. Oc, mv gaengh mingh oc. Mbuo gorngv oc wuov joux waac mbuo gorngv, haaix jangx mbuo la'kuqv mingh liemh zeih maaih mienh gorngv taux mbuo ziouc liemh zeih jangx zuqc mbuo gorngv oc deix waac orqc. Hnangv naaiv nor Janx-Kaeqv gorngv oc. Janx-Kaeqv mv baac o, o se benx mbuo gorngv oc wuov joux waac wuov orqc. Hnangv naaic, naaiv se aav deix fih hnangv nyei. Liuz aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Haaix norm yie jiez sin daux gaux caux Ziouv, Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv jiex nyei fai? Nzunc baav mbuo mingh gaeqv lai, gaeqv mbiaec, mbuo kov jaang buatc nyei ziangh hoc mbuo hnamv daaih mv deix nzueic jiex aqv. Mbuo gaanv jienv gaeqv, zungv gaeqv dapv mbuo nyei mbuoqc, mbuo nyei jui aav lamh buangv haic aqv. Mbuo aengx mingh mingh dangh liuz, mbuo buatc ganh norm dorngx aengx gauh nzueic, gauh yaauc, gauh lunx, yaac gauh camv a'jang mbuo gaeqv wuov. Mbuo haih korv-fiqv gauh mv fiungc aqv orqc. Mv nzunc zorqv loz nyei guangc yaac haih korv-fiqv deix nyei, aengx oix gaeqv siang nyei bieqc daaih yaac mv maaih dorngx dapv aqv. Mv nzunc nor mbuo zuqc aengx jaa jienv gauh hniev. Fai maaih deix ziangh hoc mbuo mingh mungv maaiz ga'naaiv, mbuo mingh taux daauh ziouv, mbuo buatc nzueic nyei yaauc nyei, ninh gorngv zaanc nor mbuo ziouc hnamv daaih, ov, za'gengh zaanc nyei nor, mbuo maaiz mv ziouv nyei, mv oix mingh lorz camv ziouv, mv oix yangh jauv go. Mbuo gaanv jienv maaiz. Maaiz baac aav dangh jiex taux hnangv maengx buatc ganh ziouv nyei aengx gauh zaanc dongh jang mbuo maaiz wuov ziouv nyei. Mbuo haih korv-fiqv gauh mv fiungc aqv orqc. Ziex nzunc mbuo haiz hnangv nor. Laaix mbuo gaav laaic zoux gorngv naaiv longx haic aqv. Liuz mbuo ziouc zorqv naaiv daaih. Liuz aav dangh longx nyei wuov norm mbuo ziouc naaic mv duqv mi'aqv, fai korv-fiqv. Se gorngv meih korv-fiqv daaih maaih nyaanh, meih se aengx maaiz norm tipv jienv. Liuz mv nzunc nor maaih norm mbuo daaih longc mv zuqc aqv. Se gorngv maaih nyaanh nor mbuo maaiz duqv norm hnangv, wuov norm mbuo maaiz mv ndutv aqv. Ziex nzunc mbuo mienh se zorqv longx nyei daaih dangv jienv waac longx jiex nyei ga'naaiv. Mbuo oix duqv haaix nyungc mbuo ziouc liemh zeih liemh zeih oix longc, liemh zeih oix duqv. Mv baac duqv daaih nor, aav dangh mbuo aengx buatc ganh norm aengx gauh yaauc, gauh nzueic, yaac gauh zaanc nor, mv nzunc mbuo haiz korv-fiqv haic. Mv baac mbuo maaiz mingh ni mbuo mv haih hnangv nor zoux aqv. Mbuo buatc yaauc nyei wuov nyungc ga'naaiv, mv baac za'gengh se mv zeiz yaauc jiex wuov norm. Mbuo gaeqv lai, mbuo gaeqv biouv, mbuo maaiz ga'naaiv, mbuo kungx oix hnangv jangx hnangv loz nor. Mv baac gengh zien laaix loz nyei jauv haih torngv zuqc siang nyei ga'naaiv. Mbuo nyei jauv dongh mbuo haih zoux bun mbuo aengx gauh longx loz wuov nor, mbuo oix zuqc zoux wuov nyungc. Mv baac ziex nzunc mbuo laaix loz-jauv loz-sic dangv jienv mbuo, mbuo mv haih zoux siang nyei, mv haih mangc tong mingh taux wuov ndaangc maengx bung. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie aengx oix gorngv diuh gouv bun mbuo muangx oc. Mv diuh gouv naaiv maaih dauh dorn. Mv dauh dorn naaiv ninh maaih gorx, aengx maaih youz. Ninh mbuo yietc zungv maaih 12 muoz-dorn. Liuz, ninh nyei gorx hlo nzengc aqv, haih zoux gong lo haaix. Ninh dengh dengh benx houh saeng-caan duqv 16 17 hnyangx nyei fu'jueiv, corc lunx nyei. Liuz ninh haaix zanc yaac mbeix buatc. Ninh mbeix buatc nyei ziangh hoc ninh mbeix liuz ninh dorh daaih gorngv mbuox ninh nyei die, gorngv mbuox ninh nyei gorx. Ninh nyei die yaac hnamv haic ninh. Ninh die yaac zoux duqv deix lui-ndaauv ben nyei bun ninh zuqv jienv. Liuz ninh yaac a'hneiv haic mv deix lui, haaix zanc yaac zorqv deix lui cunx jienv. Ninh mbeix buatc nyei se ninh gorngv, daauh nzunc ninh gorngv mbuox ninh nyei die, ninh gorngv taux ndau waac mbiauh. Ninh gorngv mbuox gorngv, ninh gorx mbuo muangx yie oc. Yie mbeix buatc yiem ndeic sai mbiauh zeiv, yie nyei mbiauh zeiv ganh jiez sin daaih don jienv. Gorx mbuo nyei mbiauh zeiv yaac jiez sin daaih weih gormx yie nyei mbiauh zeiv baaix. Ninh mbeix buatc gorngv ninh mbuo yiem wuov ndeic sai mbiauh. Sai mbiauh nyei ziangh hoc ninh ganh nyei mbiauh zeiv zuqc jiez sin daaih don jienv. Liuz aeqv, ninh nyei gorx nyei mbiauh zeiv yietc zungv daaih weih gormx ninh liuz yiem wuov baaix ninh. Ninh nyei gorx mbuo qiex jiez haic, hemx ninh, gorngv ninh, Naaic gaax meih oix zoux yie mbuo nyei hungh, meih oix gunv yie mbuo. Liuz ninh mbuo nzorng gau, aengx gauh nzorng gauh mv oix mv dauh dorn. Mv dauh dorn heuc Yosepv oc. Yosepv se benx yietc dauh dongh waac ninh nyei die hnamv haic nyei fu'jueiv. Ninh aengx maaih dauh youh laai. Mv dauh youz caux ninh i dauh juangc maac, hlo wuov deix mv juangc. Liuz ninh daaih gorngv liuz, ninh gorx mbuo nzorng ninh ziangx aqv, laaix zuqc ninh die hnamv naaiv dauh Yosepv, aengx zoux lui nzueic nyei bun ninh zuqv jienv. Corc mv gaengh gaux, ih zanc aengx gorngv daaih mbeix buatc gorngv ninh mbuo nyei mbiauh zeiv mingh weih jienv ninh baaix ninh. Naaic ninh oix zoux hungh gunv yie mbuo fai? Ninh mbuo ziouc mbuoqc mv duqv ninh youz gorngv nyei waac. Liuz corc mv gaengh gaux nqa'haav Yosepv aengx mbeix buatc nzunc, benx da'nyeic wuov nzunc, Yosepv aengx gorngv mbuox ninh gorx mbuo gorngv, Yie aengx mbeix buatc naaiv nzunc yie buatc mba'hnoi caux hlaax caux 11 norm hleix yietc zungv baaix yie. Ninh aengx gorngv, Naaiv nzunc mbeix buatc hlaax lo haaix, hleix lo haaix, 11 norm naaic daaih ninh nyei muoz-doic hnangv niaa. Ninh nyei 10 dauh gorx aengx caux yietc dauh youz benx 11 dauh, caux jienv ninh naaiv benx 12 dauh nor maah. Hnangv naaic ninh dorh daaih gorngv mbuox ninh gorx mbuo, mbuox ninh die mbuo. Liuz ninh die yaac gorngv hemx ninh, gorngv, Nyungc mbeix naaic meih mbeix hnyouv ga'naaiv mbeix? Meih hnangv nor gorngv naaic zuqc hnyouv ga'naaiv? Meih hnamv daaih meih nyei maa caux yie mbuo caux meih gorx mbuo yietc zungv oix zuqc puoqv njiec ndau baaix meih? Yosepv nyei gorx mbuo yaac mueic jieqv ninh, yaac aengx laaix ninh die hnamv haic ninh. Mv baac ninh mbeix liuz ninh daaih gorngv mbuox ninh die caux ninh nyei gorx mbuo. Mbeix liuz wuov deix mbeix jiex liuz nqa'haav maiv nangc lauh, ninh gorx mbuo mingh bungx ba'gi yungh nyei ziangh hoc mingh duqv lauh nyei, yaac go nyei. Ninh nyei die ziouc heuc Yosepv mingh lorz gaax meih nyei gorx mbuo. Yosepv ziouc mingh oc. Mangc gaax, Yosepv go nyei ziouc mingh aqv, mingh naaic jienv mienh mingh, lorz jienv mingh. Mingh gau buatc ninh gorx mbuo nyei huaav go nyei. Mingh maiv gaengh taux, ninh gorx mbuo ziouc daav za'eix aqv, gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux bun dauh ga'naaiv. Dauh lov haaix zanc yaac kungx hnangv nor gorngv ninh deix mbeix, gorngv daaih haaix jangx ninh oix zoux la'benv, ninh oix zoux hungh gunv mbuo nor, mbuo hnangv daaih nor zoux. Ninh mbuo ziouc daav za'eix daaih gorngv, hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih daix guangc ninh aqv, zorqv ninh daaih daix aqv. Liuz mv baac ninh nyei domh gorx gorngv, mv dungx daix. Mbuo zorqv ninh daaih dapv jienv wuom-kuotv nqaai. Liuz aeqv, gorngv mbuox mienh gorngv, mv dauh fu'jueiv se zuqc ga'naaiv ngaatc daic mi'aqv. Ninh mbuo daamv nyungc za'eix daaih zoux hoic ninh nyei youz. Ninh nyei youz yaac mv hiuv, hungx jienv ninh gorx mbuo daaih, daaih taux ninh gorx mbuo gengh zorqv ninh caa jienv. Liuz maaih dauh gorngv, mbuo mv dungx zoux hoic dauh fu'jueiv. Mbuo zorqv ninh dapv jienv norm wuom-kuotv nqaai duqv, wuom-kuotv mv maaih wuom. Ninh mbuo ziouc zorqv ninh nyei youz fongv ndortv norm wuom-kuotv mingh. Mv dauh gorx ninh funx jienv gorngv, se gorngv bun ninh nyei dauh youz dapv jienv norm wuom-kuotv liuz, diex hnoi maaih ziangh hoc haaix zanc ninh oix bingx jienv njoux ninh youz. Ninh hnangv naaic funx. Mv baac dongh ninh mbuo funx ziangx nyei, ninh hnamv ziangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo yiem wuov nyanc jienv hnaangx, ziouc maaih mienh jiex jauv. Zoux saeng-eix nyei mienh jiex jauv taux naaic, ninh mbuo ziouc gorngv, O, se gorngv mv dauh dorn yiem naaiv, zuov wuov hnangv nor yiem naaiv baeqc baeqc daic mi'aqv nor, mbuo mv duqv haaix nyungc. Mbuo zorqv ninh daaih maaic aqv. Ninh mbuo ziouc cie ninh nyei youz cuotv daaih maaic bun deix mienh. Mv deix zoux saeng-eix nyei mienh ziouc aengx yangh jienv jauv mingh taux I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo ziouc zorqv mv dauh dorn maaic bun yietc dauh zoux jien nyei mienh, bun ninh nyei waav tengx zoux bou. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx nzung ndaangc. dorn ziouc zuqc mingh yiem buonc baeng-bieiv, benx yietc dauh domh baeng-bieiv nyei biauv. Ninh mingh yiem naaic ninh zoux gong za'gengh zoux longx, longc hnyouv haic zoux. Mv baac nqa'haav mv dauh baeng-bieiv nyei auv hanc Yosepv, ninh ziouc da'eix gorngv hoic, gorngv jaa-waac hoic mv dauh Yosepv. Nduov ninh nyei nqox yaac mv haih fungc zoux, oix zuqc zorqv mv dauh Yosepv dorh mingh wuonx jienv loh. Dorh mingh wuonx jienv loh nyei ziangh hoc ninh haih tengx mienh porv mbeix, porv dauh bouc a'ngunc diuv nyei baeng, porv dauh nduov bouc njuov nyei baeng. Ninh porv duqv za'gengh zien haic nyei. Liuz maaih dauh zuqc gaatv jaang daic mi'aqv, maaih dauh aengx bungx cuotv mingh tengx hungh diex bouh ga'naaiv bun hungh diex. Dongh ninh oix cuotv nyei ziangh hoc Yosepv mbuox dauh mienh, Da'faanh meih cuotv mingh meih duqv longx, meih mv dungx la'kuqv yie oc, weic zuqc yie mv duqv zoux haaix nyungc dorngc, mv baac yie zuqc daaih wuonx jienv naaiv. Liuz dauh bou cuotv mingh ziouc wuov la'kuqv mi'aqv. Jiex mingh i hnyangx hungh diex aengx mbeix mbeix. Nzunc mv maaih haaix dauh haih tengx duqv aqv. Mv maaih haaix dauh tengx porv naaiv nyungc mbeix bun hungh diex muangx. Hungh diex cingx daaih aengx lorz mienh dongh waac guai jiex nyei mienh daaih tengx ninh mv baac lorz mv duqv haaix dauh. Liuz dongh bouh a'ngunc diuv wuov dauh domh jien ziouc liemh zeih jangx zuqc gorngv, O, zinh ndaangc maaih dauh mienh yiem wuov loh heuc Yosepv tengx yie porv mbeix, gorngv liuz zien gau ih zanc yie duqv cuotv daaih aengx zoux jienv gong. Mv baac yie la'kuqv ninh mi'aqv. Ih hnoi yie jangx zuqc yie zoux dorngc nyei sic aqv. Ninh ziouc mingh mbuox hungh diex. Liuz hungh diex gorngv, Hnangv naaic, gunv paaiv mienh mingh heuc liuz dorh mv dauh mienh daaih tengx yie porv dangh yie nyei mbeix. Yie mbeix buatc haaix nyungc yie mv hiuv. Yosepv za'gengh cuotv daaih muangx hungh diex gorngv nyei mbeix. I norm mbeix daaih dongh wuov nyungc eix leiz. Liuz ninh porv ziangx horpc nzengc. Liuz hungh diex a'hneiv haic. Hungh diex gorngv, Mv haih lorz duqv ganh dauh hnangv meih nor maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh, maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Hnangv naaic yie oix orn meih zoux yie mbuo nyei guoqv nyei zungx. Cuotv liuz yie zoux hlo da'yietv dauh, meih zoux yie nyei da'nyeic dauh. Cuotv liuz yie aengx maaih meih dongh div duqv yie nyei. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc orn naaiv dauh Yosepv zoux borng-buoz nyei mienh, zoux gunv norm deic-bung nyei mienh. Yosepv ziouc yiem wuov tengx ninh mbuo siou ndo waac mbiauh, siou hmeiv, siou gaeng-zuangx, siou laangh ziqc dongh waac. Lungh gaengh haanz 7 hnyangx nyei lungh ndiev naaic, lungh ndiev nyungc-nyungc zungv maaih nzoih nzengc. Hnangv naaiv norm norm hoc za'gengh maaih daaih siou. Hnangv naaic Yosepv za'gengh paaiv mienh mingh norm-norm mungv, norm-norm dorngx, zoux domh lamz daaih dapv mbiauh, dapv hmeiv, dapv nyungc-nyungc dongh wuov nyanc duqv nyei ga'naaiv. Siou gau zungv saauv mv hingh aqv, zoux gau ninh zungv mv njiec sou aqv, za'gengh camv haic nyei, saauv mv zienx. Liuz jiex liuz mv deix 7 hnyangx, liuz taux waac nqa'haav domh huaang domh ngorc nyei wuov deix 7 hnyangx aqv. Zoux mingh zoux daaih, norm-norm dorngx zungv ngorc huaang, mv maaih lai-hnaangx nyanc. Ngorc taux Yosepv nyei gorx mbuo, ninh nyei die mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo yaac mv maaih hnaangx nyanc aqv. Ninh die gorngv mbuox ninh dorn mbuo, Meih mbuo zuqc mingh I^yipv Deic-Bung maaiz mbiauh nyanc, weic zuqc mbuo yaac yiem naaiv ngorc daic hnangv. Yie haiz gorngv yiem I^yipv Deic-Bung maaih ga'naaiv nyanc, maaih deix laangh ziqc camv nyei, mbuo yietc zungv oix zuqc mingh liuz maaiz deix mbiauh dorh nzuonx daaih. Ninh nyei dorn ziouc muangx jienv ninh die nyei waac, ninh mbuo ziouc mingh. Mingh taux yietv buatc Yosepv, ninh mbuo yaac mv hiuv. Mv baac Yosepv yietv buatc ziouc zieqv duqv ninh nyei gorx mbuo. Ninh gorx mbuo ziouc puoqv njiec ga'ndiev ndau baaix ninh. Liuz, Yosepv a'hneiv haic duqv buatc ninh nyei gorx mbuo, mv baac ninh gorx mbuo mv hiuv duqv ninh. Da'faanh ninh gorx mbuo daaih maaiz mbiauh nyei ziangh hoc, ninh ziouc mbuox ninh nyei bou, mbuo zuqc ndamv mbiauh camv nyei dapv buangv ninh mbuo nyei mbuoqc nzengc mingh. Liuz dongh ninh mbuo bun daaih nyei nyaanh mv dungx longc, oix zuqc aengx dapv jienv ninh mbuo nyei mbuoqc nzuonx mingh bun ninh mbuo, yie mv longc ninh mbuo nyei nyaanh. Bou yaac ei jienv ninh nyei waac zoux. Bou ei jienv ninh nyei waac zoux. Hnangv nor ninh mbuo dorh jienv mbiauh mingh taux ndaamv-jauv hitv kuonx nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnamv daaih oix zuqc koi deix mbiauh zorqv daaih bun ninh mbuo nyei saeng-kuv nyanc, weic zuqc ndaamv-jauv hnyouv sie jauv go haic. Ninh mbuo koi mbuoqc nyei ziangh hoc buatc waac maaih nyaanh yiem jienv wuov nyei haeqv ninh mbuo, aengx daaux nqaang dorh nzuonx daaih bun. Ninh mbuo hnangv nor mingh liuz, aengx daaih nzunc, mbiauh nzengc, ninh die aengx heuc ninh mbuo daaih. Ninh mbuo zuqc aengx daaih. Daaih taux daaih, ninh nyei youz mbuox ninh nyei mienh, Meih mbuo oix zuqc mbenc lai-hnaangx longx nyei, kuv nyei weic zipv mv deix mienh, bun mv deix mienh caux yie juangc dieh nyanc hnaangx. Mbenc lai-hnaangx nyungc-nyungc ga'naaiv nyanc, ga'naaiv hopv kuv nyei, buangv dieh nzengc heuc ninh mbuo caux ninh juangc dieh nyanc hnaangx, juangc dieh nyanc hnaangx. Mv baac ninh buatc ninh nyei youz, wuov dauh ninh za'gengh hnamv haic ninh dauh youz, ninh ziouc ndaamv lai-hnaangx zorqv ga'naaiv bun ninh dauh youz gauh camv ninh nyei gorx mbuo. Dongh naaiv, ninh nyei hnyouv za'gengh mau. Ging-Sou gorngv taux ninh nyienz wuom-mueic mv jienv, ninh nyiemv cuotv daaih. Nyiemv liuz bingx jienv bieqc huaav mingh nyiemv, nyiemv liuz sortv nzengc wuom-mueic mingh, aengx daaux nqaang daaih, aengx buangh ninh gorx mbuo. Liuz ninh aengx zorqv dauh ninh nyei gorx mbuo daaih zoux benx yietc nyungc dongh wuov haih ndoh jienv ninh, ninh nyei ganh dauh gorx aengx haih daaux nqaang daaih lorz ninh. Ninh maaih za'eix ziex nyungc nyei zoux bun ninh gorx mbuo mingh liuz zuqc aengx daaux nqaang laaix nyaanh, mingh liuz zuqc aengx daaux nqaang laaix ninh gorx, mingh liuz zuqc aengx daaux nqaang laaix, maaih nzunc ninh aengx zorqv ninh nyei youz nyei mbuoqc naaic, zorqv ninh ganh nyei zaanv dapv jienv ninh youz nyei mbiauh nyei mbuoqc gu'nguaaic, baeng zunc jienv mingh taux mbienv za'gengh buatc daaih. Hnangv naaic nor, mv haih hnangv daaih nor zoux. Ninh gorx mbuo daaih oix zuqc jiex mingh jiex daaih hnangv nor lorz. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv dauh mienh, dongh wuov ninh gorx mbuo mangc faix ninh, zoux doqc bun ninh, yiem biauv ninh die hnamv ninh longx nyei. Mv baac se gorngv Ziouv mv mbenc ziangx bun ninh mingh taux I^yipv Deic-Bung mingh mbenc mv deix laangh ziqc, lungh ndiev mienh ngorc daic, ninh gorx mbuo yaac ngorc daic, ninh die mbuo yaac ngorc daic. Ninh gorx mbuo mingh taux wuov mingh, ninh mbuo yiem wuov lomh nzoih gueic njiec baaix ninh youz, mbaapv njiec ndau mingh baaix. Yosepv hnangv naaic buatc ninh hnyouv mun, ninh jangx taux ninh gorx yaac jangx taux ninh nyei die, weic zuqc ninh die hnamv haic ninh, ninh ganh yaac hnamv haic ninh die. Ninh jangx zuqc zinh ndaangc dongh ninh caux ninh die yiem nyei ziangh hoc ninh die ndongc haaix hnamv ninh. Ninh maaih dauh youz gauh faix ninh, ih zanc hnangv haaix nor yaac mv hiuv. Ninh lorz waac caux ninh gorx mbuo gorngv, mv baac ninh gorx mbuo corc mv zieqv ninh. Zieqv mv gaengh duqv gorngv naaiv benx haaix dauh. Nqa'haav zoux gau ninh ganh gorngv mbuox ninh nyei gorx mbuo, Mbuo mv dungx gamh nziex oc. Ninh hnangv haaix nor gorngv? Ninh gorngv, Meih mbuo maiv dungx hnyouv mun, winx ganh zoux dorngc laaix maaic yie daaih naaiv. Se Tin-Hungh paaiv yie daaih ndaangc meih mbuo weic njoux mienh camv nyei maengc. Deic-bung ngorc duqv 2 hnyangx aqv. Corc aengx maaih 5 hnyangx maiv haih zuangx maiv haih siou. Tin-Hungh paaiv yie daaih ndaangc meih mbuo, weic meih mbuo liouh deix mienh yiem naaiv lungh ndiev, yaac longc naaiv nyungc domh za'eix njoux gorx mbuo cuotv. Hnangv naaiv se maiv zeiz gorx mbuo bun yie daaih, se Tin-Hungh ganh paaiv yie daaih. Ziouv ganh paaiv yie daaih. Ninh ziouc orn ninh gorx mbuo hnyouv, Mbuo mv dungx gamh nziex. Mv dungx nziex haic yie jaauv siou. Naaiv se benx longx jiex nyei dongh Tin-Hungh mbenc daaih nyei. Dongh waac se gorngv mbuo ganh hnamv mangc gaax, dongh ninh yiem biauv ninh die hnamv ninh gaux aqv. Mv baac mv gaux, oix zuqc aengx mingh taux zoux waac domh baeng-bieiv nyei nouh. Domh baeng-bieiv nyei bou se gunv nzengc ninh mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Mv kang mbuo buatc haaix jangx longx aqv. Mv baac corc se oix zuqc aengx mingh taux yiem loh wuov kang. Yiem loh yaac gunv loh nyei mienh a'hneiv ninh. Mv baac mv gaengh gaux, Ziouv ganh aengx mbenc ziangx ndau waac domh gong bun ninh cuotv daaih, tengx zoux zungx yiem naaic I^yipv Deic-Bung. Ninh ziouc duqv yiem naaic gunv naaic norm dorngx, tengx hungh diex yiem naaic zoux gong. Liuz njoux cuotv mienh maanh nyei maengc camv nyei, weic zuqc ninh siou daaih nyei ga'naaiv nyanc za'gengh camv haic. Liemh ninh ganh nyei die, ninh ganh nyei gorx ziouc njoux cuotv daaih. Mbuo ganh nor mbuo haiz hnangv deix nor, ziex nzunc nyei mbuo haiz ndongc naaiv gaux aqv, za'hongv ga'naaiv zuqc mingh kang aengx mingh kang, ndortv kang aengx ndortv kang. Fai mbuo haiz ndongc naaiv mv baac longx aqv, za'hongv zuqc aengx mingh ganh kang. Mbuo oix duqv longx wuov kang, mbuo zuqc aengx njiec yietc kang, njiec liuz maanc aengx faaux yietc kang. Ndau waac mbuo, ih zanc mbuo maaih ndau waac ga'naaiv mau ninh mbuo nyei hlieqv wuov. Se gorngv mbuo yietv nanv yietv bungx naaic ninh haih biu duqv go nyei. Haaix dauh mienh oix biu hlang, mbuo oix zuqc ndoqv njiec aiv nyei liuz longc qaqv nyei biu. Yiem aiv nyei dorngx biu faaux ninh haih hlang, mv baac se gorngv mbuo yiem hlang nyei dorngx biu, ninh maiv haih hlang oc. Ninh ganh maiv haih biu faaux. Mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc maaih ziex nzunc dongh waac mbuo hnamv mengh baeqc, zoux hnyungv ga'naaiv, mv deix sic hnangv nor cuotv daaih. Mv baac za'gengh zien nor mbuo mv hiuv nzengc lorqc. Mbuo kungx sienx dingc gorngv, dongh naaiv dauh lungh zaangc nyei Ziouv ninh maiv maaih hnyouv oix zoux doqc mbuo. Ninh kungx oix tengx bun mbuo duqv longx hnangv. Duqv longx maiv gaux, ninh oix bun mbuo duqv longx jiex wuov nyungc wuov. Mbuo sienx dingc oc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo nanv wuonv mbuo yaac sienx dingc hnangv nor ziouc gaux aqv. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.